Venga Guarda ragazzo Che spettacolo Madonna Che spettacolo Vieni come la mia macchina Guarda qua Ah la targa Beh giustamente No vabbè No vabbè Ti piace? No spettacolare Certo C'è queste gomme quando Ho questi cerchi La loro figura Eh no il vericello ci sta Ci sta Ah bella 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 Quella è omaggio Eh lo so Lo so Bella Madonna È mostruosa Scusa Pezzo forte No no Vediamo Pezzo forte Vabbiamo Bomba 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 Mecchia Madonna ma è spettacolare Batteria nuova Grande Cazzo Michia Questo è veramente un bel regalo Ah quindi adesso lo devo tenere così Giusto? Sì Ok Sì Quando invece lo fai lo alzano Ah Vabbè Sì Sì Grazie a tutti.